Amen. Soo jo, ekj hab aul lang jelieet en dit Poat, dit es nu aul daut vieede Poat von de Lia von Deepen. Un vondoag woa wie doa deepa nengonen. Un de Doop waut raden deit. De Doop waut werkjlich raden deit. Doa es een Doop waut doa raden deit. Un onen dän Doop sent wie veloaren un met dän Doop sent wie jerat. Soo, daut es wua wie vondoag woaren aun focussen. Doa woaren noch waut aundre Varschen mank sennen. Soo aus ekj säd, ekj well jieda Varsch von waut daut Wuat Doop, doa haft bennen es Doop ooda Deep ooda Deepen ooda jedeept ooda whatever. Wua emma daut es, doa sent 100 mol es daut en daut Niee Tastament, en 76 veschiedne Varschen. Un soo, ekj hab no jieda Wuat jekjikjt, no jieda Varsch jekjikjt. Wie haben hia nich jieda Varsch väajebrocht, oba daut sent de Varschen waut wie haben utjeloten, waut ekj hab utjeloten, daut sent soone waut doa gaunz eefach sent, waut jieda Maun aul weet von waut hee räden deit. Oba doch hia hab ekj dee aula jeläsen. Soo, latst Mol jinj wie aul een bät en dit Thema nenn, de Doop waut doa raden deit, en Reema Kapitel 6, Varsch 3 un 4, dit es de Doop waut doa raden deit. Daut rät doavon daut wie aula sent met Jesus toop begroft, met Jesus toop oppjestonen un wie sent en Jesus sien Kjarpa nenjedeept. Un soo daut es, daut vetal wie latst von. Dee sent aula opp YouTube, soo wan irjentwäa well trigjgonen, toom seenen wua wie sent, ooda wan irjentwäa haft eene Lia utjeloten, kaun aun YouTube finjen, un dan kjenn wie dee aula seenen. Soo, de näakjste Varsch, 1. Korinta Kapitel 12, Varsch 13. Dit es wada de Doop waut doa raden deit, de Doop en Jesus sien Kjarpa nenn. Daut sajcht doa, wiels wie sent derch eenen Jeist aula en eenen Kjarpa nenjedeept. Wiels wie sent derch eenen Jeist aula en eenen Kjarpa nenjedeept, auf Juden ooda Jrieechen, auf Sklowen ooda Frie, un aula sent to eenen Jeist jedrenkt. Soo, wie sent aula en dis eenen Jeist nenjedeept, aul de Menschen, krakjt no Maun, Fru, krakjt no Jude, Jriech, Jriechischen, wan dee sent, wan dee werkjlich Gloowen haben, dan sent dee en Jesus sien Kjarpa nenjedeept, un haben dänselwjen Jeist jedrunken. Soo, dit es een von de Varschen waut daut gaunz kloa rutbrinjt, von de Doop waut doa werkjlich raden deit. Wiels wie sent derch eenen Jeist aula en eenen Kjarpa nenjedeept, auf Juden ooda Jrieechen, auf Sklowen ooda Frie, un aula sent to eenen Jeist jedrenkt. Soo, dis Doop, dee haft nuscht to doonen met Wota, dee haft nuscht to doonen met Lieden, oba daut haft to doonen met Jesus sien Lieden, oba nich ons. Dit Doop es, wan wie dis Doop haben, dan sent wie jerat. Krakjt doont es wie woll met Wota jedeept sent ooda nich. De Wotadoop, waut wie en daut Niee Tastament äwen doonen, daut es een Bilt, een fisischet Bilt hia to de Welt, daut dit es en mien Läwen passieet. Wan wie dit erläft haben, daut wie von nieem jebuaren sent un wie en Jesus sent nenjedoopt, jedeept, un wie sent doaderch sent wie jerat, dan jäw wie een Zeichnis doavon, un doawäajen lot wie ons en Wota nendeepen, daut es een Bilt von wie sent begroft, sent wie unja Wota, de oole Mensch, dee licht doa un dee es begroft, dee es doot. Un dan stonen wie opp en nieet Läwen. Soo, daut es waut wie bewiesen doonen en ons Wotadeep. De näakjste Varsch, 1. Korinta 15, 29. Doa sent emma jewesse Varschen en de Bibel, wua eena doch nich mea weet, wuarom dee doa sent ooda waut eena doamet saul doonen. Wan dit es een Varsch, waut doa noch sea confusing es. Un ekj hab doa dise Wäakj aul sea aun dise Varsch jedocht un met Menschen jerät un jebät. Un dise Varsch, dee rät von en de Doodje äare Städ deepen. Un soo, wie woaren een Stekj woaren en dise Varsch kjikjen un dan woa wie noch wieda gonen no de feine Varschen, waut doa räden von onse Radunk. Soo, 1. Korinta 15, 29 sajcht, wan de Doodes nich oppstonen, dit es von de plautdietsche Bibel, ekj woa boolt wada dit erkjlären, waut hia oajch es. Oba wan de Doodes nich oppstonen, waut stalen dee sikj väa, dee sikj en de Doodje äare Städ deepen loten? Wan de Doodes nich oppstonen, wuarom loten de Menschen sikj dan en äare Städ deepen? Soo, ieeschtens, daut de ieeschte Strof doa, wan de Doodes nich oppstonen, daut es nich bennen, han daut tweemol nenn. Un foaken, dee han, wan dee äwasaten deeden, han dee de Dinja, extra Dinja nenn, toom proowen ons to halpen, daut to vestonen. Oba daut, mieeschtmol es et schod, eenjemol mott daut. Doa sent, eenjemol sent doa een poa Wieed, waut eena doa nenn mott, wan eena en aundre Sproak äwasaten deit, onen Wieed mott daut nich sennen. Oba foaken han dee doa väl to väl nenn. Un soo, de plautdietsche Bibel, daut es werkjlich dolla eene Erkjläarunk. Opp Enjlisch nanen wie daut een paraphrase Bible, a paraphrase Bible, instead of direct translation. Waut daut meent es, okay, ekj jleew, ekj kaun seenen waut dee hia well sajen. Oh, thank you very much. Ekj jleew, ekj kaun seenen waut dee hia well sajen, un nu woa ekj daut en miene ieejne Wieed sajen. Un doawäajen es de Bibeläwasatunk es eene soone wichtje Oabeit un soone schwoare Oabeit, wäajen eenjemol es daut en Gott sien Wuat, es daut een Wajch jeschräwen, wua daut jeit twee Wäaj to nämen, ooda jeit een wada mea Wäaj to vestonen. Dee waut de Bibel äwasaten doonen, sellen werkjlich proowen, daut waut emma fa eene Sproak dee daut nu äwasaten doonen, daut jeit de Wäaj krakjt en dise beid Wäaj to seenen. Un dit es wua dee hia soo han een Fäla jemoakt en de plautdietsche Bibel, wäajen dee han daut nu hanjedreit no eene Lia. Nu woa ekj doa een bät erkjläaren. Oba wie haben Pludarie, daut fangt foaken aun, nich met Fliet. Wie doonen daut, wie haben aula doamet to doonen un foaken, wie denkjen doa nich mea aun, waut wie doonen. Un ekj docht aun dit un docht, waut fa een Exempel ekj wudd kjennen rutbrinjen. Well sajen, daut ekj haud, hinjawäajes sach ekj irjentwäm, dän wia de Remolke von Boeing vebrennt, ooda de Brenn doa. Un dan hilt ekj doa aun un fruach dän, waut dee wia, wua, wua stekjt daut aun? Un dee säd bloos, ekj weet nich. Dan fua ekj de Wajch un kjeem ekj no de Kjoakj un dan vetald ekj von daut. Un dan säd ekj, hey, ekj haud jehieet, daut dis Mensch, wua de Boeing vebrennt wia, un ekj haud jehieet, dee haud wada aunjefongen to schmeekjen, veleicht haft hee soogoa eene hinjeschmäten un doa stekjt daut aun. Soo, waut ekj nu sajen doo, ekj saj bloos een bät miene ieejne Meenunk, oba foaken de näakjste, waut ekj vetalen doo, dee vetalt daut gaunz soo. Dit es soo schwoat un witt. Woo wia de Boeing aunjestekjt? Well, jana haud wada aunjefongen to schmeekjen, nu schmeekjt hee siene Zigoa hinj un nu stekjt daut aun. Un soo es daut, waut ekj dan wieda vetald. Nu es daut meist onmäajlich trigj to gonen no de Woarheit, wan du irjentwäa haud waut nenn. Un dit es eene soone Städ. Soo, de enjelsche Bibel haft väl weinja Wieed en dise Varsch. Ekj woa daut hia opp Enjelsch läsen. Un wada de Nummasch, waut doa sent, daut sent aule de Nummasch en de griechische Niee Tastament. Else what shall they do which are baptized for the dead, if the dead rise not at all? Why are they then baptized for the dead? Soo, dit sajcht nich, daut dee sent en dee Städ jedeept. Ekj hab foaken jehieet Lieren, un ekj hab daut selfst mol soo dit jejleeft, wua daut hee von dit räden deed. Daut hee räden deed, daut doa sent soone, waut sikj en aundre Städ deepen. Oba dan hab ekj aul, wia bloos mien Senn doa en de Tekst nenjedonen. Un soo de Trubbel met de plautdietsche Bibel, nu hab ekj aul soo ea jesajcht, daut es de eensje Wajch, waut ekj to läsen. Un soo de Kjennichsbibel, Niee Tastament, han dee sea, soo aus de enjelsche. Waut wudden dee sest doonen, dee fa de Doodje jedeept woaren, wan de Doodje äwahaupt nich oppstonen, wuarom woaren dee dan fa de Doodje jedeept? Soo, nu haben wie, daut es nich gaunz, nich sea kloa en disen Tekst, von waut et räden deit. Un ekj hab emma, soo lang aus ekj trigjdenkjen kaun, jedes Mol waut ekj hab de Doopen studieet, hab ekj jeboadert met dise Varsch. Waut proowst du hia to sajen, Paulus? Un Joaren trigj, dan opp eemol säd mien Brooda Frans, dee säd bloos, na, räd ekj bloos von Jesus. Un soo, opp Enjelsch besondasch, else what shall they do which are baptized for the dead? Un waut hee doa säd es, dee sent jedoopt fa Jesus. Wan Jesus nich es oppjestonen, dan es Jesus noch doot. Un dan, wuarom sent dee dan jedoopt fa Jesus? If the dead rise not at all, why are they then baptized for the dead? Wan de Doodje Erheb nich oppstonen, wuarom sent dee dan jedeept fa dän Doodjen? Soo, nu, ekj weet nich, jie kjennen hia, ekj see daut een bät aundasch. Soo, es hia han äwa jesajcht, schauft de explanation nich. Un dit es wua wie werkjlich een difficulty han met de Wuat Gottes äwasaten. Daut Wuat opp Enjelsch dead, daut es gaunz derch de Bibel jebrukt fa entwäda daut sent een Deel doot es, ooda daut es een Doodjen. Opp Plautdietsch soo es et nich. Opp Plautdietsch, wan wie von Doodes räden, dan weet jie, ekj räd von mie. Un wan ekj von dän Dooden räd, dan es daut een. Un soo, dit Wuat, daut griechische Wuat, es beid Wäaj jebrukt en daut Niee Tastament. Eenjemol rät daut von een, eenjemol rät daut von mearere. Soo, ekj hab lang met de Äwajesata jerät un woo, von dise Kjennichsbibel, Kjennichs Niee Tastament, un fruach, woo dee daut dan entscheiden, daut et hia woat räden von, waut wudden dee sest doonen, dee fa de Doodje jedeept worden. Un ekj fruach dee, wuarom wudden dee nich han äwajesat, waut wudden dee sest doonen, dee fa dän Doodjen jedeept worden. Oba beid Wäaj es een Problem. Ekj hop, waut dee woaren doonen, es daut dit luten es daut es, oba dan irjentwua en de Medd rinschriewen, daut et kunn, daut wudd gonen, soo stell efter sajen. Dan es et wada op fa Joaren lota, wan wie daut emma wada studieren, daut wie nich jebungen sent aun eene Meenunk. Ekj weet nich, waut ekj meen. Oba soo schwind aus wie onse ideas doonen, daut Wuat Gottes nämen, dan sent wie soo jebungen un dan de näakjste Generation, dee kaun nich mol no de Woarheit komen opp dise Varsch, wan wie han daut aul soo doa äwajesat. Soo, ekj säd uk fuaz to de Breeda, waut ekj met räden deed, waut dit äwasaten, un ekj säd, wan et opp to mie wia, ekj wudd daut uk nich wellen han, daut dee aun mien Psalm daut nu soo äwasaten, daut sajcht, dee fa dän Doodjen jedeept worden, wan dan es daut bloos dän Wajch jeschloten. Un soo, dit es daut een aundra Wajch. Soo daut es de difficulty. Oba soo, doa sent väle, de mieeschte waut, mau opp Enjelsch, waut et lieren, dan dee lieren, daut doa wia eene faulsche Lia, daut doa wia eene faulsche Lia, daut eenje noch proowen, dee hauden, de Grootmama wia jestorwen ooda waut emma, ooda de Famielje, waut emma, wäa emma dee kjand, dee wia noch jestorwen un dee wia noch nich jedeept. Dan deeden dee sikj noch en äare Städ deepen un proowen to raden. Nu, wie weeten gaunz stoakj, daut Wuat Gottes, daut es sea faulsch. Daut wudd kjeenem raden. Un Paulus, dee erkjläat daut uk gaunz kloa. De Doop, waut dee raden deit, es de Doop en Jesus Nomen. Un nu, daut ekj mie nu noch wudd met Wota deepen, toom irjentwäm proowen to raden, waut doa es unja de Wotadeep jestorwen, daut es gaunz absurd. Doa es uk kjeena, waut doa lieren deit, daut es waut Paulus hia prooft to sajen. De mieeschte waut dit lieren doonen, dee sajen daut Paulus brukt bloos dit Exempel. Mau dise faulsche Prädja, waut see dit Menschen doonen deepen en aundre Städ, mau dee jleewen aun een Oppstonen, de Oppstounk. Wäajen dise gaunze Kapitel, 1. Korinta 15, daut rät gaunz von, daut es een Argument, doa sent eenje, waut daut jleewen, daut et jeft kjeene Oppstonen, daut wie nich woaren oppstonen. Jeft kjeene Oppstounk. Un soo Paulus, dee brukt dit gaunze Kapitel toom doajäajen strieden. Un ekj, soo aus ekj dit haud teen latst kunt vestonen, daut rät von Jesus, daut pausst met de Varschen toop von 1. Korinta 13, daut es jlikj 13 bat 19, doa rät et von daut, wan Jesus nich es oppjestonen, dan es hee noch doot, dan es ons Gloowen vejäfs un dan sent wie noch en onse Sind. Daut rät doavon, wan hee nich es oppjestonen, dan halpt ons dit aula nuscht. Dan von Kapitel 15, Varsch 20 bat 28, doa rät hee doa von de theology, von waut doa werkjlich passieet. En Adam sent wie aula doot, oba en Christus woa wie aula oppstonen. Un daut vetalt hee lang. Dan kjemt hee en dise Varsch nenn, wua hee sajcht, un soo aus ekj nu to hoolen hab, ekj jleich dit, soo aus dit äwajesat es. Mie bodat daut noch emma, daut et nu, wan et bloos waut es dit sent, daut ons, daut wie aul to dee Sied jeräden sent un daut et nich aundasch jeit, äwa to sajen, oba daut jeit nich emma en jiede Sproak, soo äwa to saten, daut et beid Wäaj schaufen deed. Waut wudden dee sas doonen, dee fa de Doodje jedeept worden? Soo, ekj hab wada emma no dise Varsch jekjikjt un bloos aun Wotadoop jedocht. Un, oba nu wia een von de Breeda, waut äwa saut, dee säd, dee haud een gaunz aundret Vestentnis von dise Varsch. Un mie moakt et nu gaunz Senn un ekj jleich daut sea. Un soo, hee säd, waut doavon rät daut, waut wudden dee sas doonen, dee fa de Doodje jedeept worden? Ieeschtens, hee säd, dise Doop es nich Wotadoop. Doa es kjeena, waut doa wudd lieren. Un hee haud krakjt dee Trubbel met dise Idee, daut Paulus brukt dise faulsche Lia toom wiesen, daut doa es eene Auferstehung. Un daut Paulus wudd dit brucken, un daut hee eemol wudd sajen, dit es anyway gaunz faulsch. Doa es kjeen Hopninj en dit, daut du noch kaust fa dien Grootpapa, Grootmama die deepen loten un dee noch ut Purgatory rut to kjrieen ooda whatever. De Mormons, dee doonen fa aundre sikj deepen loten, fa soone waut doa aul doot sent. De Katholiken, dee doonen sikj aule Sorten selfst strofen, selfst proowen to lieden, daut dee kjennen fa äare Famielje uk ut de Hal rut kjrieen noch, wiels dee nich de Hal, dus dee jleewen, daut es noch eene Städ tweschen, waut de Purgatory nant, doa lieren dee, dan seenen es de Famielje noch kaun jenuach tolen, om dee doa rut em Himmel nenn, un wan nich, dan doonen dee von doa en de Hal nenn. Sea faulsche Lia, oba daut, soone Lieren komen von Varschen, daut steit nich rajcht vestonen. Un soo, waut dis Brooda von de Äwasadungsgrupp säd, es, hee jleeft, dit rät von de Liedensdoop. Un daut moakt nu gaunz Senn. Von de Varschen hia wieda rät Paulus von, wan doa kjeene Auferstehung es, wuarom wudd wie dan lieden? Wuarom wudd ekj dan en Efesus han met Tieren jefeit? Wuarom wudd wie jieda Dach ons Läwen en Jefoa saten, wan doa kjeene Auferstehung wia? Un soo aus hee dit äwalajen deed, hee säd, waut wudden dee sas doonen, dee fa de Doodje en Lieden nenn jedeept worden? Un hee rät von Missionoa. Aul dee, waut doa no Afrika foaren, waut doa äwa de Welt foaren, dee äa Läwen, dee wia jeleeft, dee hauden aules waut dee fäld, oba nu sent dee en Lieden nenn jedoopt, nenn jedeept fa de Doodje. Nu, wäa sent de Doodje? De Doodje, dee waut noch nich Christus han. Dee waut noch doot en äare Sinden sent. Dee waut noch kjeene Hopninj han. Un soo, wie aus de Kjoakj, wie foaken schekjen Menschen rut un dee motten jewesse, dan jewesse Lieden, dee loten sikj en Lieden nenn deepen, toom aundre raden. Wuarom wudd wie daut doonen, wan doa kjeene Oppstonen es? Wuarom wudd wie daut doonen, wan nu dit Läwen, daut bloos doot es, un aula to Enj es? Lota en 1. Korinta Kapitel 15, Varschen 30 bat 34, jlikj aus daut doa rät hee bloos von dit. Daut, wuarom wudd wie jieda Dach lieden? Wuarom wudd wie en ons Läwen en Jefoa saten? Wuarom wudd ekj en Efesus han met Tieren jefeit? Wuarom aula dit, wan doa kjeen Oppstonen es? Wan ekj nich woa oppstonen von de Doot, un dee, to waut ekj dit Evangelium brinjen doo, dee nich woaren oppstonen von de Doot, waut halpt daut aula? Well wie äten un drinkjen, wäajen morjen stoaw wie. Daut es krakjt en de Varsch, waut wie wieda sent. Soo, ekj ha nu, län nu sea to dän Utlaj von dise Varsch. Daut mucht uk sennen, soo aus ekj säd, en de King James, daut jeit soo to vestonen, daut doa sent aundre, waut sikj han en Wota jedeept fa de doodje Famielje, daut jeit soo to vestonen, oba soo aus de Plautdietsche hauden äwa jesajcht, daut jeit nu nich aundasch to vestonen. Un soo nu sent wie, wan wie bloos de Bibel läsen, dan sent wie doa faust en de Erkjläarunk von de Varsch. Okay, soo daut, ekj jleew, dit rät von en Lieden nenn jedeept fa de Doodje. Wuarom wudd wie ons dan loten en Lieden nenn deepen, wan dee nich woaren, wie nich woaren oppstonen un dee uk nich woaren oppstonen? Soo, nu sent wie wada no de bätre Varschen. Ekj jleew daut werkjlich, daut doa sent eenje Varschen, waut doa bäta sent aus aundre en de Bibel. Dee sent aula Woarheit, dee sent aula wichtich, oba eenje jeft ons bloos väl Moot un väl, wan, doa sent eenje, waut doa wichtja sent, daut wie dee rajcht vestonen, aus aundre. Galata 3:27. Wiels soo väl aus von ons junt, sorry, wiels soo väl aus von junt en Christus jedeept sent, haben Christus aunjetrocken. Soo väl aus von junt en Christus jedeept sent, haben Christus aunjetrocken. Soo, wia een sea scheena Varsch. Un aul dee Dinja, waut doa soo sea wichtich sent, dee Lieren, waut doa wichtich sent fa ons eewjet Läwen, fa onse Radunk, doa sent emma Oole Tastament Bilda von dee. Un daut Oole Tastament Bilt von daut wie sent en Jesus nenjetauft, daut funk aul met Adam un Eva aun. Adam un Eva, dee hauden jesindicht. Un dan hauden dee sikj jeprooft met Bläda to bekjleeden. Un en de Bibel, derch de Bibel, wan et rät von Bläda, besonda wan et rät von Plaunten, waut doa Bläda haben, oba one Frucht sent. One Frucht, daut es een Bilt von doodje Religion. Von een Jewies von buten, waut doa nich Woarheit es von bennen. Wan doa werkjlich eene Bekjierunk es, dan es doa werkjlich Frucht. Un soo, Adam un Eva, dee hauden sikj met Bläda jeprooft to bedakjen. Un daut es een Bilt von äare ieejne Jerajchtichkjeit, äare ieejne Woakjen. Gott wia daut nich goot un hee muak dee Kjleeda von Tierenladasch. Un toom Tierenlada Kjleeda moaken, musten Tieren doot jemoakt. Un soo, daut sajcht nich en de Bibel, waut von de Tieren daut wieren. Ekj jleew, daut wieren Laums, wan wie wieda läsen, daut es waut Gott emma brucken deed, toom een Bilt von Jesus, daut Jesus storf en de Städ de Menschen. Un soo, Adam un Eva, dee hauden jesindicht, proowden sikj met äare ieejne Jerajchtichkjeit to bedakjen, daut wia Gott nich goot, un säd: "No, ekj woa junt kjleeden." Daut es, wan wie derch onse ieejne Jerajchtichkjeit, derch onse Woakjen proowen rajcht sennen met Gott, daut schauft nich. Wie motten bat doa komen, wua wie no Gott komen un sajen: "Hia sie ekj, een Sinda, kaust du mie raden?" Un dan nemt Gott de Jerajchtichkjeit von Jesus Christus un deit ons bekjleeden met Jesus Christus. Wan wie met Jesus Christus bekjleet sent, dan sent wie en Jesus Christus nenjedeept. Daut es aula daut selwje. Gott brukt mearere Wäaj, toom daut selwje lieren. Wiels soo väl aus von ons, so, sorry, soo väl aus von junt en Christus jedeept sent, haben Christus aunjetrocken. 2. Korinta 5:17 sajcht doawäajen, wan irjentwäa en Christus es, wada, wichtich fa to seenen, wan irjentwäa en Christus es. Wan du en Christus nenjedeept best, dan best du eene niee Kreatua. Doawäajen, wan irjentwäa en Christus es, es hee eene niee Kreatua, daut Oole es vegonen, kjikj, aules es nie jeworden. Un een poa Varsch wieda rauf, 2. Korinta 5:21. Wiels hee haft dän, Jesus, dee von kjeene Sind wist, fa ons Sind jemoakt, daut wie Gott siene Jerajchtichkjeit worden en am. Soo, Jesus neem onse Städ, wie neemen dän siene Jerajchtichkjeit, soo daut sent wie rajcht met Gott. Haft aules to doonen met, wie sent en Jesus Christus sien Kjarpa nenjedeept, werkjlich 2000 Joa trigj, en dän sien Kjarpa nenjedeept, un daut es ons eensje Hopninj. Kolossa 3:9, liecht nich to eenaunda, wiels jie dän oolen Mensch met siene Woakjen utjetrocken un dän nieen aunjetrocken haben. Soo, dan aus wie von nieem jebuaren wieren, wan wie, aus wie werkjlich daut Evangelium jleewen, dan hab wie dän oolen Maun, de oole Maun, waut doa Gott sien Fient wia. Gott sien Oaja wia äwa ons. Gott wia ons doa. Un dän Maun, wua Gott doll wia, dän hab wie utjetrocken un wie haben een nieen Maun aunjetrocken. Daut es Jesus Christus, de Jerajchtichkjeit Jesus Christus. Soo, wada, krakjt soo aus en Reema Kapitel 6 rät, daut sajcht, wie sent met am toop begroft. De oole Maun es met am jestorwen, de niee Maun es met am toop oppjestonen. Un de Evangelium rät Jesus uk von, dee rät von een Weitkorn. Wan de Weitkorn nich en de Ieed nenfelt un stoawen deit, dan blift daut auleen. Oba wan dee woat jeplaunt, dan jeit daut Korn doot un wausst opp un jeft väle Kjarna. Jesus es de eensje Weitkorn, waut doa woat oppstonen. Soo dan haft Gott een Wajch, ooda soo, ekj wudd sajen, waut doa wieedich es, opptostonen. Soo de Wajch, waut Gott haud Radunk jemoakt fa ons, es daut hee muak daut soo daut wie wudden kjennen aule en dän Weitkorn nenjetauft sennen, soo daut wan dee Weitkorn oppkjeem, dan kjeemen wie uk aule met am toop opp. Ons Oppstonen es krakjt soo secha aus Jesus sien Oppstonen wia. Wan wie sent, wan wie werkjlich Gloowen haben, dan sent wie en am nenjedeept. Un ons Radunk es gaunz en am. Nu sent wie en Efeesa 4, 5, een Herr, een Gloowen, een Doop. Nu woa wie wieda deepa gonen en dit nengonen en Kapitel, sorry, Kapitel 4, Varsch 1 aunfangen. Aulsoo ekj bäd junt, ekj, de Jefangna en däm Herrn, daut jie werkjlich waundlen no däm, wieedich waundlen, sorry, wieedich waundlen no däm Beroopen, to woonen jie beroopen sent. Varsch 2, met aule Deemoot un Saunftmoot, met Jeduld vedraagt eena dän aundren en de Leew. Varsch 3, siet flietich, de Eenheit vom Jeist to bewoaren en dän Frädensbunt. Siet flietich, de Eenheit vom Jeist. Doa es eene Eenheit vom Jeist, waut wie aule haben, wan wie von nieem jebuaren sent, doa es eene Eenheit vom Jeist, waut wie haben. Dan Varsch 4 jeit wieda. Doa es een Kjarpa un een Jeist, soo aus jie aule beroopen sent en eene Hopninj von june Beroopen. Een Herr, een Gloowen, eene Doop. Wada, soo aus de Plautdietsche daut hauden äwa jesajcht, doa en Varsch 5 sajcht daut, daut jeft mau een Herr, een Gloowen, eene Doop. Daut es oajch, wie woaren daut boolt noch dolla wiesen. Een Gott, een Voda fa aule, dee äwa aule es un derch aule un en junt aule. Soo, hia sent säwen Dinja, waut doa eent sent. Een Kjarpa, een Jeist, eene Hopninj, een Herr, een Gloowen, eene Doop un een Gott. Dise säwen Dinja es wua wie eenich sent. Wan wie nie jebuaren sent, dan sent wie eent en dise säwen Dinja. Un entwäda wie haben dee aule ooda wie haben nich eent. Dee paussen aule gaunz toop. Soo, woo väl Kjarpasch jeft daut? Wie wudden nich kjennen sajen, daut jeft mau een Kjarpa, oba wan eena daut Wuat Gottes sajcht, daut jeft himlische Kjarpasch un irdische Kjarpasch. Oba wie selfst woaren mea aus een Kjarpa haben. Ekj hab nu een irdischen, oba ekj woa een Dach een himlischen kjrieen. Soo, doa sent mea aus een Kjarpa. Woo väl Jeista sent doa? De Jeist selfst jeft onse Jeist Zeichnis. Soo en Reema Kapitel 8 sajcht daut, de Heilje Jeist, Gott sien Jeist, dee jeft ons Jeist Zeichnis, daut wie Kjinja Gottes sent. Soo, doa sent wie aul weens twee Jeista, dee haben veleicht uk aul een. Soo, doa sent een Deel Jeista. Un dan rät daut Wuat Gottes noch von onreine Jeista un stomme Jeista. Soo, wuarom sajcht daut een Jeist, wan doa werkjlich soo väl Jeista sent? Wie woaren daut noch dolla erkjlären. Un Hopninj, de Wuat Gottes sajcht en Aposteljeschicht, de Hopninj opp äare Jewenst veschwunk. Daut es de Räd doavon, wan dee daut Evangelium prädjen deeden, daut es eene Mejal, waut doa kunn haksen. Na, dan prädicht Paulus daut Evangelium, see bekjieed sikj, un nu kunnen dee nich mea haksen, nu wieren de aundre aum Dol, wäajen de Hopninj opp äare Jewenst veschwunk. Soo, doa sent mea aus bloos eene Hopninj, doa sent mearere Hopninjen, oba wie haben veschiedne Hopninjen en ons Läwen, daut es nich bloos eene. Een Har, daut rät von een Har. Oba doch, Sara nand Abraham Har, un de Wuat Gottes sajcht en Openboarunk, daut Jesus es de Har äwa Haren. Soo, wie weeten, daut jeft mea aus bloos een Har. Soo, Gloowen. Gloowen, daut doa een Gott es, see rät doavon en Jakobus. De Diewels jleewen daut un zetren. Soo, de Soton selfst un de Diewels, dee jleewen uk, daut es een Gott, oba daut halpt dee nuscht. Soo, doa sent mea aus bloos een Gloowen. Soo, wuarom rät hia dan von een Gloowen? Un wie haben aul jrods de gaunze Studie derchjegonen, jehorcht von de säwen veschiedne Doopen, waut en daut Wuat Gottes sent. Soo, doa es nich bloos een Doop. Un Gott, daut Wuat Gottes, dee rät von de Gott von dise Welt, daut es de Soton selfst, waut de Uagen von de Menschen haft blint jemoakt, daut dee nich kjennen de Licht von daut Evangelium seenen. Soo, dise Dinja hia, dise Dinja, waut ekj hia räd, de säwen Dinja, waut ekj räd von daut doa eent es, ooda doa, jo, doa es een Kjarpa, een Jeist, eene Hopninj, een Har, een Gloowen, een Doop, een Gott. Ons Eenichkjeit en Christus, wie aus Breeda un Sestren em Harn, dit es waut ons eent moakt. Wan wie von nieem jebuaren sent, wie sent aula en dänselwjen Kjarpa, Jesus Christus sien Kjarpa, nenjedeept. Wie haben aula dänselwjen Heiljen Jeist jekjräajen. Wie haben aula dänselwjen Hopninj von Oppstonen un daut eewje Läwen. Wie haben aula dänselwjen Har, ons Har, Jesus Christus. Wie haben aula dänselwjen Gloowen un wie sent aula en Jesus nenjedeept, dänselwjen Doop, un wie haben aula dän eensjen Gott. Un dise säwen Dinja, dee sent soo wichtich, daut jeit nich, daut du eent von dee hast un nich de aula hast. Soo schwind aus du dän rajchten Gloowen hast, dan hast du dit aula. Dan best du eent jeworden en aul dit. Soo schwind aus du daut rajchte Gloowen hast, dan hast du daut rajchte Hopninj. Un wan du daut rajchte Hopninj hast, dan hast du aula. Du kaust nich sas von dee haben, du kaust nich de aula haben, bloos du best nich en dän Kjarpa nenjedeept, Jesus sien Kjarpa. Wäajen daut es waut ons de Hopninj jeft. Du kaust nich de aula haben un nich dän Jeist haben, wäajen daut Wuat Gottes sajcht, wan wie nich dän Heiljen Jeist haben, dan sent wie uk nich dän siene. Soo schwind aus ons Gloowen woa es, opp iernst es, dan hab wie dän Jeist, dan hab wie de Hopninj, dan es Jesus ons Har, dan hab wie dit aula. Nu woa wie dit noch eemol läsen, wäajen dit es eent von de baste Breew, well, ekj weet nich, ekj saj emma, kjlien, woo de Breew jebungen sent. Oba hia sent waut von de scheenste Varschen en de Bibel. Bloos, jo, soo lang wie haben nich kunt werkjlich soo seenen jlikj, bloos wäajen doa wia soo väl Forcht bie. Doa es een Kjarpa un een Jeist, soo aus jie aula beroopen sent, un eene Hopninj von june Beroopen. Een Har, een Gloowen, een Doop, een Gott un Voda fa aula, dee äwa aula es un derch aula un en junt aula. Soo, dit es de Eensamkeit em Jeist, waut wie sellen proowen to bewoaren, ooda waut wie sellen zelebrieren. Wie sellen emma wada ons denkjen hoolen, daut dit es, wua wie aula eent sent. Wie kjennen en Deel Wäaj sea veschieden sennen, veschieden jleewen. Wie kjennen veschieden jleewen aun de Triebseltiet un wäa woat doa sennen un wanea woat Jesus ons holen. Un doa sent soo väl veschiedne Dinja, waut wie jleewen. Oba waut de Kjoakj saul eent moaken, sent dise säwen Dinja. Ooda ekj wudd soo sajen, waut de Kjoakj haft eent jemoakt. Dise Dinja hab wie eent met rajchte Christen, waut wie nich lieden kjennen. Met rajchte Christen, waut wie nich jlikjen, waut dee prädjen. Wan dee, dee brucken dit nich mea jleewen. Wan dee oba von nieem jebuaren sent, dan es dit Woarheit. Daut es krakjt soo aus wan onse Kjinja, wan een Brooda wudd sajen, dee sikj opp eemol doll wieren, een Brooda sajcht to dän aundren Brooda: "Du best, ekj hab kjeen Brooda." Moakt daut, daut dee nich Breeda sent? Moakt daut, daut dee nu opp eemol nich een Brooda haft? De Elren, dee weeten daut goot, jo, du hast een Brooda, dee sent Breeda. Na, no, ekj hab uk mienen Brooda. Daut kjikjt dan, woo doll dee sikj woaren, Breeda sent dee. Krakjt soo, aul dee waut doa werkjlich dän Heiljen Jeist kjrieen, aul dee waut doa werkjlich von nieem jebuaren sent, wie sent eent. Wie sent eent jeworden en Gott. Eent met Gott un en Gott. Un hee es en ons. Daut es soo wundaboa. Soo, nu, fuaz de näakjste Varsch, sajcht et hia, Efeesa 4, 7, oba, soo, daut es een Oba. Soo, jrods deed hee sea kloa wiesen, woo wie aula krakjt äwareen sent. Doa es nich eena von ons, waut doa dolla aun Jesus nenjedeept es. Doa es nich eena von ons, waut doa dolla dän Jeist haft jekjräajen ooda een faustne Hopninj. Doa sent waut von ons, waut daut bäta kjanen, waut jeworden es. Doa sent waut von ons, waut doa veleicht stoakja sent em Gloowen un nich soo leicht twiewlen. Oba de Gloowen, waut de Stoakja haft, daut es waut es en Jesus. Un de Gloowen, waut de Schwaka es en Christus, soo lang aus daut uk en Jesus es, dee sent aule beid jlikj sea jerat. Daut es nich eena, waut de dolla jerat es aus de aundra. Wie sent entwäda jerat ooda nich jerat. Oba to een jieda von ons es de Jnod jejäft no de Mot von Christus siene Gow. Nu fangt de well ieescht sajen, okay, hia sent wie aule äwareen. Wie haben aule dänselwjen Jeist, wie haben aule dänselwjen Kjarpa nenjedeept, wie haben aule dänselwjen Herr Jesus, wie haben aule Gott, wie sent aule eent jeworden. Dit sent wie aule äwareen. Hia sent wie oba veschieden.